yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini n yiḍ, attan d 10:22 ddqayeq, iruḥ lḥal. Tura yessuli temlilit gar la JSK akk d L'Ahli du Caire, temɛadal la JSK i tikkelt nniḍen, c'est un match nul i texdem deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, akka deg yiḍ akini, d timlilit i yebdan ɣef 8, tura yessuli, d ayen diɣenni i yewwin tarbaɛt la JSK tura ur tesɛi, ur d-igri ṭṭmeɛ bac ad tɛeddi ɣer les quarts de finale, la Ligue des Champions, elle est éliminée. Donc, texṣer, ad d-nawi, texṣer, ad d-nini, mačči d lexṣara, mais lexṣara, xaṭer ur tettɛedday ara ar les quarts de finale, imi d nettat i klasin akkagi tura d taneggarut. Surtout imi tirebbuyaɛ nniḍen, les FAR de Rabat, nutni rebḥen deg unnar-nsen, yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, tura la qualification, wara iɛeddin, ad tɛeddi d tarbaɛt n L'Ahli, yessawḍen tesɛa 9 tneqqiḍin, turar xemsa temliliyin, terbeḥ snat temliliyin, texdem tlata les matchs nuls, ur texsir ula d yiwet temlilit. Donc, L'Ahli ara ikalifyin, sin ɣer-s, donc, u tewwi-d 8 yiswiyen, wwin-as-id 3 yiswiyen. Donc, une différence positive de but de 5 buts. 5 buts pour de la différence, hein. Sin ɣer-s tettabaɛ-d l'AS FAR i irebḥen ass-agi yiwen yiswi ɣer ulac zdat Young Africans. Donc, les FAR n Rabat, nutni ssawḍen tura, sɛan 8 tneqqiḍin. Donc, akken yebɣu yili lḥal, match i d-iteddun gar-as akked Young Africans, ḥaca ma kan la JSK, ur neẓri ara ma ad texdem un bon résultat dihina. Balak, imahat ad tejjini cwiya les FAR de Rabat. Donc, les FAR de Rabat sɛant tura akkagi 8 tneqqiḍin, ad wen-id-fkeɣ le classement kan officiel, meḥsub amek i d-yeffeɣ tura, ha-t-a dakini, donc, les Young Africans sɛan 5 tneqqiḍin, c'est-à-dire ilaq ad rebḥen timlilit-nsen contre JSK, lweqt ideg les FAR de Rabat, nutni ilaq ad xedmen match nul, ma xedmen match nul, pratiquement ad ɛeddin ɣer la prochaine phase, c'est-à-dire les quarts de finale. Ma d la JSK, nettat tesɛa 3 tneqqiḍin, akka d-tettwalim, tesɛa 4 yiswiyen, mais 4 yiswiyen-nni, donc de différence, hein, la différence, dayen, pratiquement, ma nezmer ad d-nini awal, ayen i tilimini la JSK, tilimini à cause des attaquants-ines, ur d-wwin ara, ur d-wwin ara. La JSK texdem tlata les matchs nuls, texṣer snat temliliyin, u tewwi-d un but, un but pour, u le but-nni, c'est contre son camp i t-id-yewwi yiwen Umaṣri, L'Ahli, dihina di Maṣer imi leɛben timlilit tamezwarut. Donc, voilà, ma nezmer ad nexdem kan, yeɛni, un résumé complet n lḥala n la JSK, d, amek i s-qqaren, d les attaquants-ines i tt-yeliminin. Ur d-wwin ara, ttṛaṭin, ttṛaṭin, ass-agi diɣen i nwala acḥal les ratages, d amdegger kan, il y a pas une précision, les passes, diɣen même imenṭagen n la JSK, ur uqimen ara, ur d-sskinen ara kra n lɛilm deg wayen i tturaren. C'est un jeu ur uqim ara. Ur tfak ara avec de bonnes actions. Nwala Meḥyus iḍeggeɛ i tikkelt nniḍen, mačči iḍeggeɛ, yesya ad d-yawi, ɛla kulli ḥal, mi yekkat ddabex ar les poteaux. Les poteaux ur sserbaḥen ara, ilaq les filets. Ma bɣan ad d-awin, ilaq ar les filets. Bien sûr, tura ma yettwalim ttaḍsa akkagi, voilà, ttwaliɣ dihin Abdelkrim Alian, yenna-d: quand je vois Mahious, quand j'étais amateur, mon entraîneur me disait dans un match décisif, il faut concrétiser le quart d'occasion. Voilà. C'est vrai, ma yella ur d-ttawiḍ ara les buts, d acu i k-igan d l'attaquant? Un attaquant, ma ur d-yettawi ara iswiyen, c'est pas un attaquant. Err-it à la défense, ssali wiyiḍ i axir. Nekk amer lliɣ d Zimbabwe, ma waliɣ akkagi kra les attaquants, ad s-iniɣ uɣalet à la défense, ma ahat dinna ara tesɛum le bénéfice i terbaɛt, ula ad teqqimem dakini di l'attaque ur d-ttawim ara. C'est une attaque stérile. D acu ara d-nini, ay akken yeǧǧan ula d le public yebda ur yettruḥ ara ar wennar ameqqran n Ḥusin Ayt Ḥmed, anda normalement ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, bac ad yettɣima le public, xaṭer ma iɣab le public di lestad akini, wacu-tt même terbaɛt, ur wami-tt ara, yecmet, d lexsara. Donc ils sont obligés, tlaq une bonne équipe, la JSK. Tlaq une bonne équipe, une très bonne équipe. Une bonne équipe, mačči d idrimen i tt-ixeddmen. D imyurar n lɛali i f ara tettekleḍ. Mačči d wid ara ixeddmen leḥsabat, ma ttaxreɣ, sɛiɣ un contrat, xelleṣ-iyi-d tout le contrat, et cetera. Akken llan xedmen, bdan xeddmen chantage tura, stenyan-asen les contrats, nesla belli illa yiwen, waqila yebɣa ad ixdem chantage i la JSK. C'est malheureux. Ad t-id-tawiḍ, ilaq wid i d-yettrekrutin akken, ilaq ad, ur ẓriɣ ara, ilaq ad ten-beɛden i l'équipe. Ur ttɛawaden akk ad qerben ar la JSK, axaṭer ttawin-d de mauvais joueurs, ay sen-xedmen de bons contrats, ay sen-semmin d imyurar n lɛali, taggara ur d-ttawin walu, ur ttawin ara lfayda. Donc widak-nni, xlaṣ, ifuk laman yid-sen. Am imyuraren-nni, am wid i ten-id-yewwin neɣ i yekkunsiyen bac ad ten-id-awin. Tilimini, tilimini, tura ad d-qqaren, imahat ad d-yini diɣen Zimbabwe, et cetera, et cetera, d-yaf akk les raisons. Mais les raisons, l'échec, c'est l'équipe ur yessaweḍ ara ad d-yessali l'équipe, ula d Zimbabwe ur d-yessuli ara une équipe. Ini-d d acu n ssebba, acu ɣef d acu k-yeǧǧan ur d-tessaliḍ ara une équipe type ara yuraren au moins xemsa les matchs d'affilée, c'est toujours le même ara yetturaren. D acu i t-yeǧǧan ad yettbeddil, ad ttakeɣ, je donne la chance i wa, je donne la chance i wa, kina, ala, ala, rbeḥ. C'est pas comme ça. Tura attan tilimini, lweqt ideg même Mobilis bac ad trentabiliser di la JSK, ad ttak idrimen, bac ad trentabiliser, ilaq, amek i s-qqaren, ad tili une équipe d lɛali-tt, bac ad tekki la compétition africaine, parce que la ligue nationale, ma yella tettawi-d deg winnat, c'est pas, oh, yerẓa, mazal ur d-neftiḥ ara awinnat, mazal ur d-neftiḥ ara bac ad tessawleḍ. Oh. Awinnat, rjiɣ ad nfak, umbeɛd ad tessiwleḍ. Ḥebseɣ, i leɛnaya-k ur d-tessawal ara tura. Ǧǧiɣ ad nfak, ad d-qeddmeɣ akk le match, et cetera. Umbeɛd ad tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ. Voilà, tura, il vaut mieux, ḥbes ur d-tessawal ara. Donc, voilà, ça nous dérange, akkagi, mi ara d-yessawal yiwen, mazal ur fukeɣ ara lehdur ad d-issawel, ça pose un problème, il vaut mieux ur d-issawel ara, d ayen kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Donc, voilà, donc la JSK, d acu ad d-iniɣ ɣef match nul? Ur sɛiɣ d acu ad d-iniɣ. Match nul, match nul, ulac ar ulac, ulac ar ulac. Icba-d Rebbi, même l'Ahli ur ḥrisen ara, tarbaɛt n l'Ahli ur teḥris ara bac ad d-tawi les buts, ur teḥris ara. C'est la défensive, cwiya contre-attaque, ur ḥrisen ara iman-nsen. Ẓran nutni un point, atan ad qualifien. Donc, c'est ça le, ẓriɣ ara. Rǧi tura. Non. Non, non, non. Voilà. Surfet-iyi, yiwen i d-yessawalen, lweqt ideg aql-aɣ nuqem akkit. Je préfère wid i d-ixeddmen les messages-ina deg winnat di le Top Chat, bac ad nwali kul yiwen d acu yettwali. Akka t-id-yenna Abdelkrim Ɛliya, yenna-k Meḥyus pour le premier but raté, il manque de calme olympien, un autre l'aurait marqué comme Berkane. D ṣṣeḥ, amer d Berkane ur t-yettraṭi ara imahat. Yenna-k, je pense que le prochain bouc émissaire serait Zimbabwe. Zimbabwe, dayen, c'est un échec, hein. Ur d-yessul ara tarbaɛt, donc c'est un échec. Voilà. Yeɛla Seklawi, yenna-d, bonsoir Dda Muḥend Saɛid, merci pour le partage de l'émission. Moi, je pense le problème, c'est au niveau des joueurs, pas l'entraîneur. On a un bon entraîneur. Voilà. Wayeḍ Gaya Muḥ, yenna-d la malédiction de Mellal et celle de la JSK vous suivre toute votre vie. Allah, Allah. Wagini daɣen, kul yiwen d acu d ṛṛay-is. Lmuhim, d acu kan ara d-iniɣ nekkini, pour le moment, la JSK, ulac. Ulac, ma aṭas match nul. Ma mačči d lexsara, c'est un match nul. Rrbeḥ ulac, yekfa rrbeḥ deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, acḥal aya, même la Ligue nationale, même les championnats, ulac, ur tetturar ara mliḥ terbaɛt, xas wwin-d des joueurs, ttwaxellaṣen bien, d idrimen imeqqranen, meɛna ur ssawḍen ara ad d-beggnen s'ils méritent idrimen-nni i ttawin akken. Tura la question qui va se poser, est-ce qu'ils méritent idrimen-nni? Ula d nutni ilaq ad steqsin iman-nsen ma zemren, imi ara walin l'échec-agi-nni, ad ruḥen ar la direction, ad s-inin, cuf, nekni tewwim-aɣ-id, txellṣem-aɣ, tefkam-aɣ un bon salaire, et cetera, et cetera. Mi ur d-newwi walu, tura, ma tebɣam ad nemsefham, le salaire-nneɣ ad t-nebḍu ɣef sin, au moins, nnefs, sneqsut-aɣ nnefs deg idrimen i ɣ-d-tettakem, parce que c'est pas mérité. C'est pas mérité, ur d-ttawim ara, ula d Zimbabwe ur yessaweḍ ara ad yuqem, ur yessaweḍ ara ad d-issali tarbaɛt-nni, ad yefhem iman-is, même le salaire-ines ilaq ad yenqes. Ulac, il n'y a rien. Il n'y a rien. La Ligue africaine, la Ligue des champions africaine, elle est primordiale i terbaɛt n la JSK. Il est primordial. Ilaq ad tɛeddi, ilaq ad taweḍ ar les quarts de finale, ar les demi-finales, balak ar la finale, balak ad tawi la Ligue des champions. Sliɣ, c'est vrai, mi ara twaliḍ Lahli, nniɣ-awen icba-d Rebbi ur forcin ara mliḥ sur la dose bac ad rebḥen, tiyad ad rebḥen, am wakken sseḍḥan deg-neɣ. Il faut le dire, c'est une réalité. Balak sseḍḥan deg-neɣ, nnan-as anef-as kan ad nawi match nul. Nutni éliminés, éliminés, nekkni ad nɛeddi u xlaṣ. Balak bnat même ma ad xeṣren, mais ẓran ar zdat, zemren ad ɛeddin. Nutni sɛan un bon avantage. Donc, L'Ahli, sliɣ-as commentateur de la télévision algérienne, yenna-k la FIFA reconnaît belli l'Ahli du Caire yerbeḥ depuis sa création, 125 neɣ 132, 132 titres. Les coupes africaines, les coupes n Maṣer, la Ligue des champions africaine, lmuhim, 132 titres, l'Ahli. Voilà. Xas akkenni, l'Ahli, ad s-nini, ad tɛeddi zdat la JSK, la JSK tesɛa ayen tesɛa les titres, mais imi ara taweḍ tirebbuyaɛ nniḍen, am les FAR Rabat neɣ ayen, tezmer ad tɛeddi la JSK. Amer terbeḥ dakini timlilit n dakini contre les FAR akken tt-id-terbeḥ dihin, tigi ass-akini, elles seront ex aequo, yernu le match i d-iteddun, les Young Africans, imahat ad d-rebḥen dihin. Mi tura akkagi, même ad d-rebḥen dihin, y a pas la qualification, donc imi ara ruḥen dihin la Tanzanie, ur ẓriɣ ara d acu, amek, comment ça va se passer. Lmuhim, voilà. D aya kan ara wen-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Yenna-d dihina Gaya Muḥ, yenna-d solidaire avec Zinnbauer. Techniquement parlant, Zinnbauer a trop tardé pour le changement, incorporer ça au milieu, Bada en attaque. Nekkini ur fhimeɣ ara amek Zinnbauer, i ddqayeq tineggura, qui doit utiliser balak l'attaque ad d-tawi le but, imir yessekcam-d les joueurs. C'est pas normal, ur tt-fhimeɣ ara takini. Ẓriɣ ara, mi ara ruḥeɣ ad ḥeḍreɣ une conférence de presse, je vais lui poser la question akini. Pourquoi les dernières minutes que les équipes nniḍen utilisent pour temporiser, pour maintenir le score, c'est 0 à 0. Elle l'utilise parce qu'il est à leur avantage. Mais lorsqu'il n'est pas à l'avantage de la JSK, et malgré ça, malgré cela, c'est les moments qui sont très importants, qu'on fait des remplacements au niveau de la JSK. C'est pas normal, je n'arrive pas à comprendre. Parce que s'il a tardé pour faire entrer un joueur ولا, il ne fallait pas le faire. Il fallait le faire entrer un joueur efficace, qu'on suppose efficace, à la 70e, 75e minute, wa xalas. C'est comme ça. Justement, tura ad nqeddem kan d acu tarbaɛt akini, la Ligue des Champions, donc ulac ar ulac gar la JSK akked L'Ahli, akka d-tettwalim dakini, wid yekkan akkit, ad nwali wid yekkan akkit. Donc, le classement officiel tura, le groupe B, le groupe B, ha-t-an le classement officiel. Waki le classement officiel. L'Ahli, 9 points. Les FAR de Rabat, 8 points. Young Africans, 5 points. JSK, 3 points. Voilà. La JSK xas terbeḥ-d contre les Young Africans, ad taweḍ 6 points, c'est-à-dire ad tɛeddi zdat les Young Africans. Mais ur tqeṭṭeɛ ara les FAR de Rabat. Les FAR de Rabat, ma texdem match nul, ad teqḍeɛ L'Ahli. L'Ahli, ad teqḍeɛ L'Ahli. Donc, ad ɛeddint snat trebbuyaɛ-agi, L'Ahli akked FAR de Rabat, d wikini ara yekkalifyin les quarts de finale. Tandis que la JSK akked Young Africans, ma aṭas, ma aṭas, la JSK ad tɛeddi, ma terbeḥ-d zdat les Young Africans akini, neɣ ma ulac, Young Africans, ma xedmen match nul, ad uɣalen nutni 6 les points, la JSK 4 les points. Donc la JSK teqqim toujours les 4 points. Voilà la réalité des choses. Voilà, donc il reste tura le match akini, il reste un match pour la JSK, 3 points. Young Africans contre la JSK en Tanzanie. Voilà, donc d acu ara d-nini. Tura ad d-nefk wid d-yekkan, ha-t-a wid d-yekkan, yuka-d Merbaḥ, Boulkaboul, Madani, Belɛid, Ḥamidi, Buṭ, Bada, Budbuz, Axrib, Mesɛudi akked Meḥyus. D wikini i d-yekkan deg uḥric amezwaru. Deg uḥric wis sin, llan wid yeffɣen, bien sûr, donc le 11 entrants. Umbeɛd, les remplaçants, wid i d-ikecmen remplacin, d wikini. Donc, la 58e minute, ikcem-d Belɛawel deg umkan n Madani. Di dqiqa tis 75, ikcem-d Neccaṭ deg umkan n Boulkaboul, Ṣar deg umkan n Budbuz. D tagi i wen-id-nniɣ, nniɣ-awen-id di dqiqa tis 90, ikcem-d Ekwa deg umkan n Axrib. Mačči d taswiɛt akk i ara tbeddleḍ ajewwar. Netta ibeddel-it, ibeddel-it, truḥ tura sfehmeɣ-id, a Zimbauer, d acu-t wakini? D acu-tt teqsiṭ-akini? Ur tt-nefhim ara. Ma yezmer ad aɣ-d-yessefhem amek ara ibeddel les joueurs i dqiqa tis 90, alors que c'est pas à son avantage. Fallait ad yeǧǧ l'attaque, ma ad tḥerrek. Ḥaca tura ma yella Axrib yenna-yas dayen, iqejjaren-iw ur yi-ttawin ara, ur zmireɣ ara ad azzleɣ, futiɣ, allez, ssufɣet-iyi. Dinna, c'est grave. Parce que un joueur ur yezmir ara ad yeṭṭef, un attaquant ur yezmir ara ad yeṭṭef 90 minutes et plus deg winnat, c'est terrible diɣen. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temlilit n wass-akini, d yiwet n temlilit, c'est vrai, elle est intense, elle était intense, ḥerṣen ddeɛwa, bɣan ad rebḥen, mais ulac la qualité des joueurs qui fait défaut. Ur nezmir ara ad d-nini chaque fois ad as-neqqar, ah, maɛlic, il faut donner du temps, et cetera, et cetera. Mais jusqu'à quand? Jusqu'à quand tura tarbaɛt ad tuxam akkagi, ad txeddem les matchs nuls, ad txeṣṣer deg unnar-is? Ça veut dire il y a quelque chose qui cloche, il faut changer. Il faut changer. Wid ara ma serreḥ-asen, wid, ma tebɣam ad d-tali une bonne équipe, nekkini, nekk ɣur-i, nekkini akken ttwaliɣ tilufa, le meilleur moyen, mačči ad d-tawiḍ les joueurs ara tesxelliṣeḍ mliḥ, axaṭer tura ssalayen ssuma i les joueurs, i les journaux, les réseaux, d lɛali, c'est un bon joueur, et cetera. Mbeɛd ad d-yaweḍ, il ne donne rien. Axir ad d-tawiḍ yiwen ur yettwassen ara, ad d-yaweḍ ɣer la JSK, ad yuɣal c'est une révélation, ad ilɛeb mliḥ. Tzemreḍ ad t-id-tawiḍ i Bni Dwala, i l'équipe n Bni Dwala, neɣ i terbaɛt Iɛeẓẓugen, neɣ tin le MOB, neɣ ur ẓriɣ ara. Lmuhim, tirebbuyaɛ akkin i yellan d akkin i ɣur-neɣ, anda les joueurs kkren-d di tmurt, ḥemmlen la JSK, ad uraren pour la JSK, ad uraren diɣen, ad ttwaxlaṣen bien, d lḥeqq-nsen, c'est normal. C'est normal. Donc, il faut investir deg wayakini. D acu kan, mi ara ten-id-tawiḍ, ilaq diɣen ad ten-tderrbeḍ mliḥ. Mačči ad raḥ aweččem-is. Ad ten-id-tawiḍ, ad txellṣeḍ bien. Des joueurs, ad xeyyren les meilleurs joueurs, akkagi, surtout l'attaque, d unnat, akken d-wwin, asmi d-wwin Dali Rachid, Paris, wwin-ten-id anda nniḍen, ur ttwassnen ara, wwḍen-d ar dakini, explosin. Donc, il faut passer à ça. Icebba-d Rebbi, le mercato i d-itteddun, ilaq akken qemmren, ad nini qemmer, semḥut-iyi, mačči d aqemmer, meḥsub akken ṭawlen, akken qqaren s taɛrabt, ṭawlen ɣef kra n les joueurs i d-wwin akkagi ɣer terbaɛt, akkenni i diɣenni i zemren ad ṭawlen akka ɣef kra n les joueurs i yellan i la région, zemren ad ten-id-awin ad uɣalen c'est des vedettes n terbaɛt, axaṭer ttnaɣen s ubalun, mačči s udebbuz, ten-id-awin, tturebban, ad leɛben football, c'est ça l'intérêt d wakini. Ma tebɣam, yeɛni, tarbaɛt n la JSK ad taẓ ar zdat, ilaq cwiya les joueurs n la région, ilaq ad d-awin les joueurs deg la région, bac akkenni ad uqmen, ad xedmen un maximum bac ad terbeḥ tarbaɛt n la JSK. Walaɣ dihinna Matouk Mbarek, tourner la page, où est le projet sportif? Ih, d ṣṣeḥ. Anda-t le projet sportif? Meilleur moyen bac ad tessaliḍ tarbaɛt, au moins xdem un projet sportif. Tura yella unnar. Annar akini d annar ur yelli Mobilis, ur yelli la JSK, ur yelli la DJS. C'est vrai, la DJS i t-yettjirin par le biais d'un office. Mais la JSK, est-ce que tezmer ad tjiri la JSK? Déjà, tarbaɛt, c'est difficile ad tjirin. Donc, c'est très important. Nekk ttwaliɣ yiwet lḥaǧa, c'est que les joueurs n la JSK s'entraînent mačči deg unnar akkenni i yetturaren les matchs officiels. I le stade-nni annexe, neɣ le terrain annexe, dinna i ttheggin iman-nsen. C'est du gazon, et cetera, et cetera. Mais, amer lebɣi, daxel n unnar, dinna ara akken ad wulfen les distances, ad wulfen tazzla, ad nneɛtaben, akkagi, mi diɣen le terrain-nni ttḥadaren-t, c'est pas fait pour l'entraînement. Ttḥadaren-t, normalement, exceptionnellement, tarbaɛt n la JSK ticki tesɛa lweqt akkagi, un espace gar temliliyin, au moins ad tt-id-iṣṣeḥ abrid neɣ mertayen n ssmana ad texdem les entraînements dinna. Balak d ayen ara tt-yeǧǧen ad tili familière avec le stade Ḥusin Ayt Ḥmed, parce que akkagi finalement, atnad tturaren deg unnar am nutni, am wid i d-yettruḥun ad uraren yid-s. Ur ssinen ara mliḥ stade-nni. Cba-d Rebbi, ha, tura ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah, akken qqaren. Voilà. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ayen d-yerran lwelha diɣen ass-akini, d akken udem uselway ajdid n la JSK iban-d i tikkelt tamezwarut, acḥal akka i t-numin, ur d-yeffiɣ ara wudem-is, ami d ass-agi la page officielle n la JSK. Donc, ata d akini, d wakini, Mass Ɛadel Budǧa, d netta i d aselway ajdid n la JSK. Nwala-t akkagi la photo-agi txedmen-tt-id di la page officielle. Nwala daɣen une petite vidéo anda Ɛadel Budǧa ihedder d le DJS, ur neẓra ɣef acu i heddren, mbeɛd ṭṭfen kan akka une petite vidéo, ihedder yid-s, le DJS, le directeur de la jeunesse et des sports, yettarra-yas awal, voilà, donc, c'est pas, ur neẓra ɣef acu. Pour le moment, il n'y a pas de déclaration. Ça rajoute toujours que la première déclaration-ines, balak ass-agi ad d-tili, imi ass-agi akka la JSK dayen pratiquement mazal-as match-agi Young Africans ad truḥ, ma d lebɣi ad ceyyɛen kan tarbaɛt ara yetɛelmen, ara iḥewsen cwiya ar dihin la Tanzanie, wa tɛellem tabalun. D acu, voilà, ad uraren ɛla kulli ḥal, c'est vrai, pourquoi pas, ad truḥ terbaɛt la JSK au grand complet ar dihina, bla ccek ad imat ad awin timesrifegt spéciale, donc un vol spécial, am la Tanzanie. Ncallah ad terbeḥ quand même pour sauver l'honneur akken qqaren. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit-agi n la JSK. Donc la JSK éliminée avant le dernier match avec plusieurs raisons de l'échec. J'espère ur d-yettruḥ ara Zimbabwe ad aɣ-d-yini diɣen mazal il y a une petite chance, ur yelli une petite chance abrid-agi. Xedmeɣ akked leḥsabat amek akka dihina, ur ufiɣ ara amek i tezmer la JSK ad tuqem ad ibin kra deg winat di le prochain match akkin. Ad d-awiɣ kan diɣenni le classement, les groupes. Le groupe A, les Pyramids d imezwura s 10 tnuqiḍin, d acu uraren rebɛa temliliyin kan, nutni akked Rivers UTD. Donc Pyramids akked RS Berkane neɣ Power Dynamos, d wikini ara iɛeddin ɣer uḥric wis sin, uḥric les quarts de finale. Umbeɛd Hilal Umderman, yeɛni yeɛjeb-aɣ, c'est vrai, hein, Hilal Umderman atna sɛan tmanya tnuqiḍin zdat Lmuludya n Lezzayer. Xemsa temliliyin i yuraren, ass-akini Mamelodi akked Saint-Éloi Lupopo ad uraren. Donc yezmer lḥal yiwen deg-sen ad yaẓ ar zdat, yezmer lḥal ad iɛeddi Mamelodi akini, yezmer ad iɛeddi zdat Lmuludya n Lezzayer, MCA. Umbeɛd Stade Malien, nutni akked l'Espérance de Tunis, pratiquement qualifiés, xaṭer mazal-asen ur uraren ara lmatch, ula akkenni, xas akken ur uraren ara match, am, donc Stade Malien akked l'Espérance de Tunis, rebɛa les matchs chacun i yuraren, mazal un dernier match ad t-uraren, atna d imezwura. Donc nutni ara iqualifier, Stade Malien akked l'Espérance de Tunis, normalement. Icebba-d Rebbi dinna yella Boualia. Boualia, donc c'est une bonne chose pour l'ancien joueur de la JSK. Voilà, donc d acu ara wen-id-iniɣ, yenna-d akini Matouk Mbarek, il faut pas se tromper sur le DTS, un étranger avec un vrai CV et carte blanche. Wala ma ttamneɣ teqsiḍin akini. Les étrangers, ki diɣen ttruḥun ttpumpin la JSK, ttruḥun. Xaṭi. Ya d-tawiḍ bien, même daki ɣur-neɣ yezmer lḥal llan. Bon, yenna-d Yeɛla Seklawi, yenna-d en Tanzanie pour quelques jours de tourisme pour Meḥyus et sa troupe, JSK, ruḥ. Voilà. Yeɛla Seklawi yenna-d c'est Kassad, amer ad t-id-awin ad yili d netta i d ayennat, donc d netta ara yilin d directeur sportif technique sportif, DTS. DTS, c'est vrai. Ilaq tura la JSK, icebba-d Rebbi, tura les responsables ils vont faire le nécessaire bac tarbaɛt ad d-tuɣal, idrimen ttwaxellaṣen, le résultat ulac, c'est vraiment, c'est frustrant. C'est frustrant. Tura ad ak-inin les ratages, ayen nekk ur neḥwaǧ ara nwali nekkni les ratages-nneɣ. Mačči s les ratages ara tḥesbeḍ le bilan n terbaɛt. C'est le résultat. D acu i d-tewwiḍ. Mačči acḥal les passes i tefkiḍ, les passes décisives, neɣ ayen akka. Non, acḥal les buts i d-tewwiḍ, acḥal les buts i d-tqerɛeḍ. D winna i d le résultat, d winna i d ṣṣeḥ. Ma ulac le résultat, ulac, yeɛni ulac d acu ara d-iniɣ. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura ma tebɣam ad tessiwlem s ttawil n Viber, asawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam ad tessiwlem, Petit blocage, c'est un petit blocage. Nesɛa un petit blocage, ah, dayen, yekkes. Nettraǧu, nettraǧu. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, 07 72 13 80 88, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagi, ad d-nawi ayen ilaqen ad t-id-nawi. Tanemmirt. Yettbloki système-inu cwiya. Yettbloki système. Yebloki système. Yebloki-aɣ cwiya le système. Tzemrem ad d-tessiwlem. Ṣṣut, nettraǧu ṣṣut ad yuɣal. Asawaḍ ɣur-wen. Ad d-nawi kra n yisallen yeɛnan akk Akka tettwalim dihna, la grande salle, la maison de la culture Mulud Mɛemmri de Tizi Ouzou. Yella-d ass-agi yiwen unejmuɛ d ameqqran, usmekti useggas wis 37 i s-id-yennulfa ukabar le Rassemblement de la Culture et de la Démocratie. Voilà. Ur ẓriɣ ara ma yella wi d-yessawalen, ttwaliɣ akka dihna. Siwlet-d s ttawil n Viber. Siwlet-d s ttawil n Viber, s'il vous plaît. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d s ttawil n Viber. Walaɣ dihna yeɛla waqila. Tanemmirt. Isya ad d-isiwel, waqila yugi ad d-iɛeddi. Asawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini yid-wen. Allô, allô. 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 Bonjour, Dda Muḥend, ça va, Kawara, labas? Ɛeslama-k, ça va? Ça va, labas, lḥemdullah. Ça va, Kawara, labas. Aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ srid. Selamek. Amek? D acu i twalaḍ? D acu i twalaḍ i lḥala-yakini akkit? Akka twalaḍ, ɣas ma tili mini, c'est mieux akka meqqar ad taɣ ddehn-is ɣer championnat. Akka ad taɣ meqqar ad taɣ ddehn-is ɣer. Meḥsub yella kra win i championnat. Ah, d aya, ma klasin troisième, quatrième, ilha-yasen. Ma klasin troisième, quatrième, cad-in, d ayen i yellan. La coupe de la CAF, d ayen i yellan. Pourquoi pas, eh. D ṣṣeḥ. Eh, d ayen i yellan, mieux que rien, ulac acemma. D ayen i d-yeggran, d asiwar. Ala, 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 qqan-ak d aserwal i yecṭeḥ, ala aserwal yeqqers, d aɣaleb. Oui, oui. D ayen i yellan, caxeḍ, la ɣaleb, akka, ma klasi troisième, quatrième, ilha-yasen. Voilà, kan bqat ad tɛeddan ta championnat. Mi tarbaɛt akka gyan, daymen les matchs nuls, neɣ txeṣṣar, est-ce que d tarbaɛt? Neɣ d acu ad d-iniɣ? Allô? Akka, nekk i ttwehhimeɣ, akkin. Ih, tura mi ara nekk nniɣ-t-id zgelli, nniɣ-as la JSK télimini, wi tt-yeliminin d les attaquants-ines. Ur ttawin ara les buts. Exactement, c'est ça. Ur ttawin ara les buts. Exactement. Ur tt-yeliminin. Ur ttawin ara les buts. Exactement. L'Algérie, ttawin-d wid lḥerrac. Ɛeddan ṣḥab lḥerrac. Ur ttawin ara les buts i championnat, attan Lmuludiya tuzzel ar zdat. Acuɣef les attaquants n Lmuludiya ttawin-d les buts? Wid n JSK xaṭi. Ça veut dire niveau-nsen diri-t. Neɣ diri-t. Akka walaɣ nekkini, ur sɛin ara la volonté ur laɛben ara s wul-nsen. Usan bac ad awin idrimen, si ur sɛin ara ḥemmlen ara. C'est-à-dire, ur sɛin ḥemmlen ara JSK, mačči am igaben zik. Ur ḥemmlen ara JSK, usan bac ad awin idrimen. Acuɣef wid n Lmuludiya tturaren mliḥ, rebḥen idrimen, en même temps rebḥen les matchs? C'est pas normal. Justement. Justement, c'est anormal, c'est anormal, exactement. Ça. Lewhayem. C'est bizarre, lewhayem. Une équipe ur d-ttawi ara les buts, c'est pas une équipe. Exactement. Ur sɛin ara, ur bɣin ara, ur sɛin ara, ḥemmlen, ur laɛben ara seg wul-nsen. Mačči seg wul-nsen laɛben. Est-ce que l'entraîneur ur yettemsefham ara d les joueurs mliḥ, neɣ yettuqam, yettxeyyir ajewwir ar wayeḍ, umbeɛd wiyiḍ feclen, est-ce que d acu, est-ce qu'il y a un problème n Zimbabwe neɣ xaṭi? Est-ce que, c'est-à-dire le problème, ça ne communique pas. Ur neẓri ara exactement ce qui se passe i la JSK. Bac kan ad ak-d-iniɣ, bac ad ak-d-iniɣ d acu walaɣ nekkini. Ticki ara tekkseḍ aselway n terbaɛt akked le directeur général, ça veut dire il y a quelque chose qui cloche. Neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yerna normalement mačči ala sin kan aksin, wiyaḍ akken ma llan. Changement général, radical. Sin kan i yessen. Llan wiyaḍ, mi nekkini lmuckel, nekk amek i t-ttwaliɣ, ur ttwaliɣ ara d wid akken i d-yettbinen akken. Llan wid yellan deffir, d nutni i yettpusin bac ad d-awin tel joueur neɣ tel joueur, ad t-ferḍen ɣef terbaɛt, umbeɛd ad yettuxam, ad yettferɛin ɣef les joueurs nniḍen, ad yettferɛin ɣef la direction, ɣef winnat. Yella wayakini, yecba-d Rebbi yella. Ça, exactement, c'est un autre clan. Voilà, exactement. C'est-à-dire, kecmen deg wayen nniḍen, akken s-yenna winna, yenna-yas uɣyul ḥacakum, yenna-yas, xedmen amek akken concours akka bac ad uqmen, yebɣa ad isew aman, yenna-yas, eǧǧ-iyi kan ad awḍen icenfiren-iw ar ubaṣan-inna. La, exactement. Baɛd ad yexdem lebɣi-s. D ṣṣeḥ, baɛd ad yexdem lebɣi-s. Yura dagi, siweḍ-iyi kan ad kecmeɣ ar la JSK, mbeɛd ẓriɣ d acu ara xedmeɣ. Eh, c'est ça. Exactement. Tura ma yella wwin-d des joueurs d lɛali, ilaq ad d-pruvin. Nekkini pour le moment ur zmireɣ ara, nekk wellah ma zemreɣ ad qebleɣ tarbaɛt ad d-tawiḍ des joueurs ad ttwaxlaṣen très bien, yernu ur d-ttawin ara les buts. C'est pas normal. Akken mačči akken ttɛemmiden. Oh, kini cukkeɣ nekkini ur sɛin ara, ur leɛben ara, ur sɛin ara, ur ḥemmlen ara JSK, ulac, ur leɛben ara seg wul-nsen. Ttmuqulen kan ad awin idrimen. Quand même, kan nwali les joueurs n JSK, acḥal sélectionné différents espoirs, cinq au moins, waḥed xemsa neɣ setta neɣ sebɛa les joueurs. Yeɛni, les joueurs sélectionnés les équipes nationales différentes, normalement, lhan, neɣ ala? Absolument. Acḥal tesɛa les joueurs n JSK tura, les équipes espoirs, neɣ sɛan waḥed xemsa neɣ setta neɣ sebɛa les joueurs. Oui. Llan les joueurs, mais ur sɛin ara la volonté, ulac, bɣan ara, ur sɛin ara la volonté, ulac, ictihen ara di JSK. Mais tella la responsabilité n l'entraîneur, neɣ xaṭi? Zimbo, ah, bien sûr, la responsabilité. Balak il est dépassé par les événements, akken i qqaren akken. Tura iɛedda useggas i d-iwweḍ, ilaq ad d-isken d acu yesɛa d lɛilm. Ma yella ur d-issuli ara une équipe ar tura, d acu i d-mazal? Ad d-isaf ssebba. Normalement, ad d-isali. Normalement, ad d-isali les espoirs. Nsali, bon, les espoirs, lhan, les jeunes. Espoirs, bien sûr, pourquoi pas? Pourquoi pas? Daɣen a Dda Muḥend, semmeḥ-iyi, zik, asmi i d-wwin ccekka, Zimba, si Lembayer, si Lembayer, si Lembayer, yelha, yelha, ilaq ad yeqqim, 45 ans, tura ana nettkitiki, zik lqaɛ yelha. Oui, nekk ttcekkireɣ-t-id. Mais c'est parce que nwala niqal tturaren bien. Umbeɛd, subitement, ur tturaren ara. C'est pas normal. Il y a, est-ce que teḍra une crise interne? Est-ce que d acu? Est-ce que tella lɣira gar les joueurs, u yiwen yettwaxlaṣ mliḥ, wayeḍ xaṭi? D acu-tt, ansa d-tekka tiyita-agi? Niqal tturaren bien avec l'entraîneur-agi. Umbeɛd, stop, kulci yeḥbes. Taf la lḥaǧa, c'est sûr, nekkni ur neẓri ara d acu, ma taf la lḥaǧa, c'est sûr. Ad yili yella kra. Sûr. Hadi aya. La lḥaǧa. Tura kan meḥyuz, neẓra amek i d-wwin ar CRB, bien, ar JSK ulac CRB. Meḥyuz. Oui, oui. Wala, deg wasmi i d-wwin ar tura, i d-iban ara yakk. Qqen akken meḥyuz, meḥyuz. Yewwi-d un but neɣ deux buts neɣ ẓriɣ ara cinq buts neɣ acḥal i d-yewwi. Icla, yusa-d ad yawi yemma-s i ddu. Yusa-d ad yawi, d aṭas i ilaqen din, ilaq ad ruḥ. Uma waḥed xemsa neɣ setta les joueurs ad ruḥen i ilaq. Akka am Debbouze, il est âgé, meqqer di leɛmer, ẓer amek i ǧǧan iruḥ. Il est âgé, win ara yesɛa lekdeb, la yettawi kada wa kada. Ula ad tesɛeddi les espoirs. Ilaq ad d-awin, ad d-awin les joueurs meẓẓiyen, ulac akk lhedra. Les joueurs akken iqdimen, ur wamiten ara. Ur wamiten ara. Hadi aya. Même pas ad d-awin les joueurs vedettes, ilaq ad d-awin ugar ttwassnen. Kan wwin-ten-id wala, ad d-awin, ilaq ad qqareɣ akka les jeunes. Voilà, les jeunes. Les jeunes, sen-fken confiance, ad uɣalen de grands joueurs, et cetera. Hadi aya. Exactement. Nesɛa les espoirs, lhan les espoirs n JSK, lhan. Voilà. Les jeunes, nesɛa. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya ǧǧiɣ-ak lehna, a Dda Muḥend. Aya ǧǧiɣ-ak lehna, a Dda Muḥend. Slama, ṣaḥa, slama. Tanemmirt, walaɣ dihina, Lilic tenna-d ulac Viber, yella Viber, mais ilaq ad terjuḍ ma iruḥ wabɛaḍ ad d-tessiwleḍ. Tura tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ tura. Hadi aya, win yebɣan ad d-yessiwel, c'est le moment ad d-yessiwel. Hadi aya. Voilà. Donc, akka, c'est malheureux. Niqal yella ṭṭmeɛ d amecṭuḥ, une petite chance akken t-id-yenna winnat, taggara ulac, ulac, ulac. Nettkemmil, ad qqimeɣ yid-wen, ad d-nernu kra n les informations, ad nawi kra n les informations. Ad nawi kra n les informations, akka am dakini, qqar-d l'information aki belli yiwet ṣṣala n ssinima di tama n Xmis Melyana tewwi isem, fkan-as isem la comédienne Bayuna, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, dayen lɛali. Voilà, tagi Sidna Ɛiwed, aṭas n yismawen yettazzalen, yeqqaren belli zemren ad uɣalen d DTS la JSK, Ɛenṭer Yeḥya, Ḥasan Ḥemmar, Karim Matmur, Ɛezdin Ayt Judi, Saɛid Ɛli, Xsayb Musa akked wiyaḍ nniḍen. Donc, bien sûr, d ismawen kan, ttawin-ten-id di les réseaux. Est-ce que yella wara yuɣalen gar-asen? Est-ce que tura aselway ajdid, akka i tettwalim dakini, est-ce que yezmer netta ay yessen kagi, yiwen akkagi ad t-id-yawi? Ur neẓri ara, ur neẓri ara pour le moment. Donc, akkagi, akkagi. Azul, azul, lɛeslama. Azul. Bonjour. Dda Muḥend, msa lxir. Lɛeslama, ça va, bxir. Azul, ça va. Ça va, lḥemdullah. Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Twalaḍ le match? Mi truḥ JSK, ça va. Twalaḍ le match? Wellah, wala. Amek? D acu ass-agi, d acu ass-agi d-nniɣ, le match n wass-agi, c'est un bon match, un bon match akk di le groupe i txedmem seg wass-agi. Ah oui, hein? Quand même. Ass-agi leɛben quand même, ass-agi ça va. Leɛben, fkan-d cwiya, ça va, quand même, mačči am temliliyin iɛeddan. Imi ma yella ur rebbaḥen ara, d acu ay d-nniɣ leɛben bien? D acu, problème di l'attaque. Problème di l'attaque, ur ẓriɣ ara amek ad awḍen ar dinna, ad kkaten ar les barres, ad kkaten ar berra, ad kkaten, ur ẓriɣ ara. Sufella les filets. Sufella les filets, ur ẓriɣ ara amek. Mi bɣan ad tt-wten ar daxel, ad tt-fken i ugardien. Mi bɣan ad tt-wten, tani ad tt-fken ar berra, voilà. Sufella la barre transversale, neɣ ar upuṭu. Wala sin les joueurs la JSK mi wwaten i sin yid-sen s uqerru. Dayen, tegra lbud deg wayen. Les défenseurs mi wwaten ḥbak. Iya, ad wten abalu mi wwaten ɣer iqerra. Ya, c'est pas normal. Meqqar ukan ad temɛawanen cedlen tisin, ruḥ, yelha. Zeglen abalu mi wwaten s iqerray-nsen. Nɛaw, tinna d vidéo gag. Allah yesseḍsay, lḥeqq Rebbi. Meɛna ayen iḍerrun, wellah, ayen iḍerrun, c'est malheureux, ayen iḍerrun di JSK, ḥeqq Rebbi, newhem, d lewhayem, newhem mliḥ. Ḥeqq Rebbi, newhem. D lewhayem, amek akkagi, d acu-tt l'équipe-agi, d acu les joueurs, d acu d l'entraîneur, nekk ad k-d-iniɣ, a Dda Muḥ, l'entraîneur, mi iruḥ Ɛedlani, c'est bon, Zimbabwe yessuli. Ah oui. Ah, dayen. Wellah, nekk ad k-d-iniɣ ṛṛay-iw, ah. Ɣas kan s tura ad iruḥ. Deg wasmi i iruḥ Ɛedlani, ur yufi ara iman-is. Eh oui. Ulac walu, yerwi akk lḥala. Ni la tactique, ni, ṭṭfen, ur yexdim ara lmeǧhud-is bac ad ṭṭfen, s'il faut ad s-rnun idrimen, ma walan-t dɣa yesɛa lfayda i terbaɛt n la JSK, pourquoi ayen ad s-serrḥen? Xas serrḥen. Tura nekkni d ayen i nebɣa. Mi atan ulac, deg lmatch ar wayeḍ, kif kif. C'est la même chose. Oui. Abeddel, le changement, mi ara ibeddel, ad iqqim ama les dernières minutes ad yettbeddil. Dɣa kma, à la 90e minute, ad tbeddleḍ ajewwar. D acu aẓ-, Ça veut dire, ad tḍeggreḍ lweqt, mačči i lfayda-k, c'est pas normal. Mačči normal. Ajewwar-agi tebɣiḍ ad t-id-tkecmeḍ, kcem-it-id mi d-yekkumaṣi deuxième mi-temps. Ad d-yawi un plus, mi ad teqqimeḍ les dernières minutes, ur d-yettawi ara un plus. Acu ara yemmarki di 2 dqayeq? Acu ara k-d-yemmarki di 2 dqayeq neɣ dqiqa? Tesɛiḍ acu ara d-yemmarki? Ah oui. C'est trop, bezzaf. D wagi i d-qqareɣ, Zimbabwe, dayen, out, xlaṣ. C'est bon. Oui, nekkini la d-icebba Rebbi, dayen. Ah, nekkini ad k-d-iniɣ la vérité, ma ikemmel-as akka, wellah ar truḥ, wellah ar truḥ, ad tkemmel akk ayen yeqqimen. Ugadeɣ tura ad xeddmen les matchs nuls, les matchs nuls, lexsarat, match nul, lexsarat. Dayen, match nul, lexsar, c'est bon, ulac les buts, ulac rien du tout, walu. La Ligue des Champions, ur d-wwin ara même pas un but. Le but-nni d-wwin, yerna, winna tura. Winna d amaṣri i t-id-yewwin. Contre son camp. Oui, voilà, oui, voilà. Zid, yerna ḥeqq Rebbi, yerna ḥeqq Rebbi. Lukan nesɛi une équipe, Wellah, lukan tella une équipe yeqwan, wellah, aql-aɣ d imezwura. Wellah, ma tɛedda-d zdat-neɣ Lahli, Lahli, ulac akk Lahli, teḍɛef akk la défense-nsen, walu. Wellah, lukan d l'équipe n JS. Non, wellah, lukan, mačči ur forcin ara, sɛan les défauts, Lahli di la défense. Même nnant-id, même nnant-id wigad-nni ixemmen akken les commentaires-nni-nsen, nnan-asen belli txuṣṣ Lahli la défense aseggas-agi. Mais les championnats-nsen kif kif. Ur sɛin ara un bon résultat. Ih, nekkni akk ad nesɛi l'équipe yeqwan i la Coupe d'Afrique, wellah ma, wellah ad nqualifier normal. Ad nqualifier s waṭas n les points. Am Lǧayc Lmalaki, wellah d aller-retour ad ten-nerbeḥ, lukan l'équipe yeqwan. Ad d-nawi 3 points, sin ad nawi dagi 3 points. Ur ḍɛirent ara, JSK faible, faible di groupe-is, zéro. Lukan i leɛben l'équipe yeqwan, wellah ar nɛeddi shala. Mais lɣaleb, ulac l'équipe, ulac l'équipe, dommage. Ulac l'équipe. D acu ara xedmen, ilaq ad s-turnin tura ar les jeunes. Wigad-agi, لاعبين، جيبونا لاعبين كبار، جيبونا لاعبين كبار. Voilà anda d aɣ-ssawḍen لاعبين كبار. Ha-ten-i. Ha-ten-i d anda aɣ-ssawḍen لاعبين كبار. Efk-as i les jeunes ad leɛben, lluẓen les jeunes ad xedmen, ad ṭṭerḍqen, ad xedmen, ad uɣalen un grand joueur. Les joueurs n JSK zik-nni amek i d-ttasen. Les jeunes ttalin-d, ttalin-d, tteffɣen-d des grands stars. Les juniors ad ten-id-ssalin. JSK tettwassen s les jeunes, ttalin-d imecṭuḥanen, ttuɣalen d imeqqranen. Ur d-nettawi ara imeqqranen ad uɣalen d imɣaren, dayen ɣlin, xlaṣ. Les retraités. Dagini, par exemple, le classement championnat n Maṣer. Classement n championnat n Maṣer. Akkagi, ass-agi tura, Lahli attan deg umkan wis 4. 27 tneqqiḍin, turar 14 temliliyin, terbeḥ sebɛa temliliyin. Ih, ur telli wara teqwa, ur teqwi wara. Setta les matchs nuls, texṣer yiwet temlilit. Tid yellan zdat-s, Cléopâtra yakini, attan d tamezwarut mliḥ am Lmuludya, 35 points yesɛa, turar 16 temliliyin, terbeḥ 11, texdem sin les matchs nuls, texṣer tlata temliliyin. U tewwi-d 25 n yiswiyen. Takini d Cléopâtra yagi. Zamalek attan deg umkan wis sin s 28 tneqqiḍin, turar 14 temliliyin, tmanya temliliyin i terbeḥ, rebɛa les matchs nuls, texṣer kan snat temliliyin. Les Pyramids, wid la Ligue des Champions, 28 tneqqiḍin deg umkan wis tlata, 14 temliliyin i turar, tmanya les victoires, rebɛa les matchs nuls, texṣer snat temliliyin. Ih, twalaḍ tura Lahli, ih, twalaḍ tura Lahli, ur qwin ara di championnat. Mais quand même, mais quand même, ur llin ara d imezwura am zik. Tewwi-d, quand même, tewwi-d 24 les buts, hein. Sɛan l'attaque, nehni sɛan l'attaque, mais la défense-nsen cwiya kan, l'attaque sɛan l'attaque, mais 15, ça va, mačči aṭas, c'est vrai, 15, gar tid, gar les mauvaises défenses n Maṣer, akka ttwaliɣ dagi le classement-agi i d-uqmeɣ, gar trebbuyaɛ yesɛan les défenses diri-tent. 15 buts i s-id-wwin, d acu l'attaque-ines 24. 24, sɛan l'attaque. Lmeɛna-s sin les buts chaque match. Tettawi-d sin chaque match. Sɛan, ttawin-d, sɛan les attaquants-nsen. Tagi c'est une attaque. Mais, oui, bien sûr. Mais أحسن وسيلة للدفاع هو الهجوم، كما قالوا العرب. Bien sûr. Ma tesɛiḍ wigad ad k-yettmarkin, maɛlic ad ak-sejlen, marki kan. L'essentiel tmarkiḍ. Le problème-nneɣ d l'attaque, ulac l'attaque. Ulac wa imarkin. Ah oui. C'est vraiment Imelyaren ugin ad markin. C'est malheureux. C'est malheureux, là. Ayen nettwali, wallah d ayen nettwali. Ah. Nekk ṛṛay-iw ad d-awin les jeunes, ad d-awin Ayt Ɛebdelmalek. C'est quand même entraîneur. Ad s-d-rnun Ben Ṣafi, ad xedmen l'équipe, wala ad teffeɣ aseggas, ɛamayen ad d-teṭṭerḍeq JSK ad tuɣal ad tettagad akk di l'Afrique. Ad yi-d-tesmektaḍ, yeɛni, amar ad aɣen awal-iw, ar d as-id-win wergaz mmi-s n tmurt. Ula nekk ṛṛay-iw, a Dda Muḥ, ula nekk ṛṛay-iw d wagi. Mass Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, tu t'imagines, amek i s-qqaren, tirebbuyaɛ n, C'est un grand entraîneur, winna, yeɛni ixeddem, yettformi des joueurs. Soudan, atna di lgirra, akken sen-yemmel amek ara leḥḥun, atna tturaren bien, c'est vraiment, Voilà. C'est incroyable. Nekkni wigad-agi nettḍeggir-iten, nettawi-d laɛibin kbar, nettawi-d l'entraîneur kbar. Leɛmer ad t-id-awin ar tlaɛbi. Ttmuqul ara wigad zdat-neɣ. Ad s-fken une chance, balak il va faire, Inchallah. Il va faire quelque chose de lfayda, Ncallah ad d-slen yimḍebbren, ad s-ssiwlen, ad t-id-awin, ad iṣubi la JSK. Nekkni d wayen nettmenni. JSK s tarwa-s ad tali, sinon c'est pas la peine. Ncallah a Dda Muḥend, akken ayen i d-iteddun d ayen yelhan, ncallah ad naf tifrat, ad d-afen tifrat. Ncallah ad d-afen akk tifrat. Efk Rebbi i yella leṣlaḥ, ncallah. Yak, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, tadwilt-agi i d-txedmeḍ akka. Ncallah tadwilt i d-txedmeḍ akka ɣef tedwilt-agi. Tanemmirt-ik, bonne nuit, tirga lɛali, ṣaḥḥa. Bye bye. Yelhan, tirga lɛali, tanemmirt, bqa ɛla xir. Tilly Bouira, c'est une sportive yettabaɛen le sport, tessawal de temps en temps akka teskidin-nneɣ, tanemmirt. Donc, akkagi, Meqqran, Meqqran, lɛeslama-k a Meqqran, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, amek tettiliḍ? Labas? Bxir akkit. Wallah, alḥemdulillah, i keččini, yak la santé, ça va? Ça va, à part ce qui ne va pas, akka. Allô? Aql-aɣ ça va, alḥemdulillah, grosso modo, ça va. Nḥemd Rebbi. Bawen akk ṣṣeḥ, bah oui. Tazmert-nni akk ṣṣeḥ. Absolument. Amek? Oui, oui, bah, très bien. Amek, d acu i twalaḍ ass-a? Wallah, alḥemdulillah, nniɣ-ak akka, tura la JSK, twalaḍ akk iɣeblan-agi akk i d-yeḍran, l'instabilité, ad d-rnuɣ deg wawal-ik, ma l'administration, scénario, am akken i k-qqaren, ma tuqten yerra-yas i babur yeɣraq. Eh oui, eh oui, d ṣṣeḥ. Ṣafi, tura, ncallah, le changement-agi ad d-yawi ayen yelhan. Surtout, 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 oui, oui, surtout, a Dda Muḥend, il faut un projet sportif à court terme, à long terme. Oui. Xaṭer mi nekk ulac un projet sportif avec des objectifs. Oui. Mais tura, ncallah, la candidature-agi i ldin akkagi, c'est une bonne chose. Parce que mačči ad truḥeḍ kan comme un fonctionnaire, ilaq ad truḥeḍ avec un projet. Ça veut dire que c'est la concurrence des projets. Oui. Donc, ncallah, win ad d-xtiren, ad d-yawi un projet concret, avec des objectifs court terme, long terme. Il y a une conférence de presse pour informer les supporters de la JSK d acu-t le projet-agi, avec des détails, u yerna daɣen, ncallah, Mobilis mačči ad tɛeddi kan, ilaq ad d-tejji aṭas. Il faut un centre de formation, il faut un camp d'entraînement. Mačči d idrimen kan, servi kan les salaires. Nekk muqel Lahli. C'est un empire. La chose, la chaîne, la chose, la communication, la chose, les infrastructures. Atnan les grands clubs. Nekkni, malheureusement, Dda Muḥend, neqqim kan di l'histoire, la JSK, ṣṣeḥ, l'histoire telha, c'est une fierté, on est fiers, mais ilaq ad nqeddem ar zdat, ur nettɣimi ara kan di le passé. Oui. Parce que, atan acḥal ayagi iseggasen ayagi, sans titre, ça fait que tura, ncallah, ad yili un projet sportif réel. Mačči d aɣebbar s allen, u yerna, ncallah, win ad d-iqeddmen, mačči kan amkan. Ilaq un projet sportif avec des objectifs à court terme, à long terme. Absolument. Ana, nekk cwiya tamuɣli-inu nekkini. D ṣṣeḥ, d awal lɛali, d awal lɛali, c'est le fond. Donc, voilà, espérons, espérons, il y aura un projet sportif concret, ad qeddmen akka ar zdat, tura l'infrastructure, le stade yella, Inchallah, la JSK, il doit exploiter cette infrastructure, soit avec un contrat de location, un contrat de cession, parce que, voilà, il faut exploiter, mačči d ikerrayen, parce que l'infrastructure-agi, c'est grâce à la JSK i d-tusa, c'est grâce à trois coupes de la CAF. Absolument. Donc voilà, il faut exploiter. Tura newweḍ la phase des poules. D ayagi i d-yewwi lḥal, on a une équipe sans expérience. D ayen kan, tura ilaq ad nqeddem ar zdat, tura championnat, ncallah ilaq ad d-nuɣal, ncallah ilaq ad, tura la participation africaine, normalement, chaque saison, pour acquérir l'expérience akka ar zdat. Normalement, chaque saison, tura, on doit participer à une coupe africaine. Absolument. Soit la Ligue des Champions, soit la CAF. D ṣṣeḥ. Ubeɛd la CAF. Awufan a Rebbi, awufan a Rebbi, la Ligue des Champions, il est souvent. Pour acquérir de l'expérience, voilà. Muqel kan Meqqran, waqila la coupe de la CAF, à partir useggas-agi ad tt-kksen. Voilà, l'information-agi d-nniɣ ṣṣeḥ ma ẓriɣ, mais normalement, ilaq tura, ilaq tura la JSK, ilaq souvent ad tili di les coupes africaines, c'est avec une participation consécutive qu'on va acquérir l'expérience. Absolument, d ṣṣeḥ. Ma nettparticipi yal aseggas, ad nettekki, imir ad nerbeḥ tirmi, voilà, même imyurar ad rebḥen tirmi, voilà, ça va acquérir de l'expérience. Absolument, ncallah, ncallah, tura nekkni neṭmeɛ. Oui, oui. Tura, voilà, espérons ad yuɣal le calme par la maison de la JSK, espérons daɣen ad tili une cellule de communication solide, ad d-ttaken lexbarat i les supporters, ur d-nsell ara gauche à droite, c'est la source officielle pour revenir au calme et attaquer le travail. Awal yekfa ara, d ixeddim ass-a, c'est la réalité du terrain. D awal lɛali. Ah, c'est une... Oui, oui, oui. A Dda Muḥend, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, akini, lḥemdullah, imi telliḍ bxir. Ça fait plaisir, acḥal i ur nemsawal ara. Eh ben, j'espère, oui, oui, j'espère, voilà, tu te portes bien, inchallah, tazmert tzemmurt, amcum la famille, à la prochaine, inchallah. À la prochaine. Et portez-vous bien. Allez, bqaw ɛla xir. Slama. Ṣaḥa. Merci. Meqqran i ɣ-d-yessawalen di les États-Unis, normalement. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ssiwlet-d s Viber, ur yi-d-ssawalem ara s tilifun. Acu ɣef ay xaṭer le système i xedmeɣ bac ad communiquiɣ yid-wen s Viber kan i zemreɣ ad d-iffeɣ ṣṣut-nwen mliḥ, ad teffɣem u ad d-ikim bien. Donc, ssiwlet-d s ttawil n Viber ma tebɣam ad d-ikim di le direct akini, le live akini, neɣ i tura akini, srid, ɣelṭeɣ kan dihin deg winat, tinat Tizi Wezzu, normalement, ilaq ad kurijiɣ, ilaq ad kurijiɣ, ur ẓriɣ ara amek i d-yeffeɣ, amek i d-yeffeɣ, ilaq ad ikuriji, normalement, on est le 7. Surfet-iyi, la date-ina, la date, c'est le 7. Arad ad kurijiɣ, hata uqbel ad iyi-d-tinim, hata rriɣ-t le 7. On est le 7 février. 7 février 2026. Ɣelṭeɣ, axaṭer chaque fois mi ara xedmeɣ en direct, ilaq ad t-beddleɣ. Xedmeɣ-t wihna bac imdanen, wid ara iwalin la vidéo mbeɛd, ad ẓren i lweqt i d-nhedder. Est-ce que le 6, est-ce que le 7, est-ce que 9, ilaq ad d-yeffeɣ akkin. Donc, voilà, le score, ad d-nsali le score n wass-akini, bac ad ttwalin imdanen, wid i d-ittabaɛen, JSK 0, Ahli 0. Malheureusement, match nul dernier i texdem terbaɛt n la JSK. Tanemmirt-nwen i wid i d-yekkan yid-neɣ, walaɣ quand même aṭas i d-yekkan yid-neɣ ass-akini, tɛeddam 2400, akka ar tura 2400 i d-yekkan, 422. Tura akkagi, en direct, il y a 35 yid-neɣ. Zgelli yewweḍ le niveau, yuli s waṭas. Ur tettut ara xedmut j'aime, La moindre des choses, ad aɣ-d-txedmem j'aime i wayen, i leqdic i nxeddem, ilaq ad txedmem j'aime. Tura akkagi, jusqu'à présent, ala 15 i d-ixedmen j'aime, drus, ilaq ad txedmem j'aime. Wid akk i d-ikecmen akka tura direct, ilaq ad txedmem j'aime. Bac akken i le direct, imi ara t-nexdem chaque fois, ad ndiffuzi une information neɣ ayen, ad ken-yaweḍ signal, ad twalim belli on diffuse quelque chose, une information neɣ kac ḥaǧa. Nekni nettawi-d kullec, nettawi-d lemtul, nettawi-d ayen iḍerrun dakini, ama d les rendez-vous culturels, ama d ayen nniḍen, nettawi-d kul ma yili kra, ad nexdem une petite vidéo, ad nehder fell-as. Donc, xedmewt-d, ilaq ad txedmem ayen, amek i s-qqaren, ilaq ad txedmem j'aime. Parce que, umbeɛd, le système n YouTube yettabaɛ akkagi, imi ara llin aṭas les j'aime, yettuxam. Ur ẓriɣ ara, tagmat di ddiq, yenna-d non, la date est juste, le 6/2, il est 23h32. Non, non, non. Attan le 7 ass-akini. On est le 7, samedi 7. Iḍelli vendredi 6, nekk i iɣelṭen, wa xzu cciṭan. Tura ad nɛeddi ar 8. Akka ciṭuḥ ad nɛeddi 8. C'est vrai, tettuɣ, xaṭer tura, xẓer tura, direct-ina, zemreɣ ad t-id-rreɣ akken nniḍen. Tizi Wezzu, le 7/2/2026. Win zemreɣ ad t-beddleɣ. Ziɣenni JSK Ahli, twalam JSK Ahli weḥd-s ziɣenni. Voilà, chaque fois, yella kac ḥaǧa, ilaq ad tbeddleḍ. Tiswiɛin tettuɣ, imi ara d-xedmeɣ le direct, tettuɣ, xaṭer c'est un programme établi, prédéfini à l'avance. Tiswiɛin tettuɣ, ur d-srusuyeɣ ara, ur ttbeddileɣ ara la date, par exemple. Mais umbeɛd yiwen ad d-yettwali, as-yini c'est une vidéo d taqdimt, as-yini n yiḍelli, le 6/2, alors que on est le 7/2. Donc, voilà, akka tura mazal-d nefṣ n ssaɛa, ad yuɣal 8/2. 8 février. Ad yuɣal 8 février, donc ilaq ad as-beddleɣ. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ ɣef wayakini. Lexbarat i d-nettawi, nettawi-d ɣef kul ḥaǧa. Ma tebɣam kan ad d-fkeɣ kra n lexbarat i d-nḥawec ass-akini, dakini, ad ten-id-awiɣ. Voilà. Ɛla ḥsab, justement, le public, ass-agi ur yeqwa ara akken iwulef dihin deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen ṣṣbeḥ-akini, ɣef lewhi n 12, azal n 14000 les billets kan i yenzan i lmatch-akini n la JSK akked L'Ahli du Caire. Ayakini ɛla jal, bien sûr, les mauvais résultats n la JSK. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Ad d-awiɣ balak ɣef kra isallen yemxalafen dakini. Surfet-iyi. Dakini, c'est un appel au casting. Ass n ttlata-yakini, 10 furar 2026, di 9 alamma d 4, deg uxxam umezgun Kateb Yasin Tizi Wezzu, ad d-tili une sélection neɣ un casting, ad d-walin le meilleur comédien ara d-yegen yiwet tceqquft neɣ une pièce de théâtre ara d-ssufɣen, une nouvelle production théâtrale pour adultes en arabe. Ilaq les comédiens ad sɛun gar 20 d 45 iseggasen, akka t-id-tenna l'affiche-akini. U diɣenni, ilaq wid ara d-iruḥen ad d-ikkin, ilaq ad d-awin photo d'identité akked le CV-nsen, c'est-à-dire amecwar-nsen, d acu i xedmen uqbel. Voilà. Taɣiwant n Buzgan, tger-d tiɣri i yimezdaɣ n Buzgan, les comités de village, tidukliwin, bac akken ad ḥeḍrent aqeddem le bilan n 4 iseggasen, le mandat n les élus n l'Assemblée populaire communale, akken ad d-yili ass n ttlata 10 furar 2026 ɣef 10 uzal di la salle des fêtes les frères Ḥebbas. D yiwet n tiɣri i d-yexdem uselway n tɣiwant akkenni, Mass Bessaḥ Murad, di la page Facebook n l'APC n Buzgan. Imezdaɣ n Buzgan, les associations, les comités de village, ma bɣan ad ruḥen, ad ḥeḍren, ad walin d acu ara d-inin ɣef le bilan. D lɛali tiɣiwanin, ussan akkenni uqbel lvuṭ i d-itteddun, ad d-fkent les bilans n wayen xedmen bac ad d-ibin, bac umbeɛd imezdaɣ ad xeyyren udmawen lɛali, isi i ara tteklen belli ad xedmen ar zdat. Voilà. Ur tettut ara kan, ḥemmleɣ ad as-id-awiɣ wakini, ixeddamen n l'Epicodem, dagi i temdint n Tizi Uzzu, xeddmen lxedma tameqqrant, usezdeg iberdan, les trottoirs, akked diɣenni rṣaḍ i ttawin syakini imezdaɣ, ttawin-ten ɣer wanda nniḍen. Takini la nostalgie, ma tebɣam ad d-twalim kan amek i llant tudrin zik, deg yexxamen am wikini i teǧǧa Fransa imezdaɣ n tmurt n Lezzayer i ttɛicen zik-nni. Tura degmi i teffeɣ Fransa, twalam amek i bnan di tudrin, d lbaṭimat, Allah ibarek, i d-ssulin yimdanen, ttɛicen deg-sen. Bnan tamurt, yeɛni lbaṭimat anda zedɣen yimdanen dans meilleures conditions. Niqal akka, d ixxamen am wikini, atna d aɛruran akkit, voilà amek i tella. Zik-nni diɣenni imdanen tteddun f iserdiyan, d iɛudiwen, wid yesɛan iɛudiwen, xas drus, iserdiyan, d iɣyal, d iɛudiwen, akka d-tettwalim la photo-yakini, la nostalgie n wussan n zik. D acu nniḍen, d acu nniḍen, terza-d ussan-akini teɣlift n twennaḍt akked lḥala n temdint lɛali, la ministre de l'environnement, i d-yerzan ar dakini, terza dɣa anda d-ṭṭfen tteswira-yakini di tama n At Buhuni deg Iɛekkuren, gar Iɛekkuren d Iɛeẓẓugen, di tqerruyt-nni sennig Iɛeẓẓugen, d widak i d At Buhuni, anda i d-anonsi belli ad xedmen timzizzelt n tɣiwanin icebḥen, timzizzelt n tɣiwant icebḥen s twennaḍt-ines, s l'environnement-ines. C'est un, ɛuneden, amek i s-qqaren, timzizzelt i yellan, i d-yennulfan i Tizi Uzzu, i d-yesnulfa Rabaḥ Ɛisa, ad t-iṛḥem Ṛebbi, aselway n l'APW, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, anda tettili-d timzizzelt n ccbaḥa n twennaḍt, anda ttxeyyiren mkul aseggas taddart icebḥen par rapport ar tiyiḍ, umbeɛd ttgerrizen tura aṭas n tudrin cebḥent, zeddigit, xedmen, dduklen iɣallen n wid imezdaɣ bac ad qeɛden tilufa. Donc, c'est une bonne chose, akka tettwalim dakini, la ministre, nettat akked lwali n Tizi Uzzu, imi i d-texdem l'annonce akini. C'est une bonne chose, ɛla kulli ḥal. Voilà, voilà, voilà. D aya kan i zemreɣ ad as-id-iniɣ, ma tebɣam ad tessiwlem, mazal ur ruḥeɣ ara. Ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dakini srid, ma tebɣam ad tessiwlem. Isallen nniḍen i d-heggaɣ niqal, voilà. Donc, tella-d yiwet twizi. tizi iḍelli neɣ sdiḍelli, di tama n Sidi Ɛli Bunab, dagi rrif n Tizi Uzzu, anda ẓẓan azal 300 les plantes, les plants, 300 les plants deg winat, deg yiwen n site n Sidi Ɛli Bunab, tɣiwant n Tadmayt, anda aṭas n tamiwin i d-yekkan, ddaw leɛnaya la direction des forêts, l'association Lezzayer Tazegzawt, les éléments de l'Assemblée nationale populaire, la gendarmerie nationale, les élus locaux, la direction de la maison des jeunes, les associations locales, l'association des chasseurs de la commune. Iḍelli, iḍelli, iḍelli d l'anniversaire unaẓur ameqqran Mǧahed Ḥamid, i yessuflin 77 les bougies, la 77e bougie, neɣ le 70e anniversaire n Mass Mǧahed Ḥamid, i ilulen ass n 6 furar 1949 di Lezzayer, umbeɛd taddart-is qqaren-as Alma, di tama-yakini Icellaḍen, rrif Icellaḍen. Donc, voilà, ad s-nini aseggas ameggaz i Mass Mǧahed Ḥamid, iɣennan tuɣac icebḥen s waṭas, surtout yekker-d di Lezzayer, qqaren am yewweḍ 20 sna i yebda yettissin taqbaylit, umbeɛd yettɣenni taqbaylit-nni lɛali. Ad s-nini aseggas ameggaz, ad s-nini tazmert d tzemmurt, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is di lxir d lehna. Ad neqqim kan d inaẓuren, Rabeḥ Ɛaṣma, a wen-yettak rendez-vous pour le 15 février di Marseille, di l'Espace Arena, ɣef 3 tmeddit, bac ad teslem tuɣac-is n zik, la nostalgie n zik, eh oui, tuɣac mazal-itent cebḥent, rythme, tuɣac n Rabeḥ Ɛaṣma d lɛali-sent, ḥemmlent-tent akk yimdanen. Ayen cebḥent, ama d muzika, ama d awal, ama d isefra i yuqem, i yexdem i tuɣac-agi. Di tama-s Kamal Kezwi, anaẓur Kamal Kezwi, netta ad iɣenni ass lḥedd akini, c'est-à-dire azekka, 8 furar, ɣef 3 tmeddit, di le Centre culturel franco-berbère de Paris. Ruḥet ad dinna, soit par invitation, de toute façon l'entrée est gratuite, akken t-id-nenna, yiwet l'affiche i d-yewwḍen. Voilà, donc, isallen i d-ḥawceɣ, voilà, ma yella kra, bien sûr, ar zdat, ad t-id-nawi, kul ma yella kra, ad t-id-nawi, nestufa. Tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, attan d 12 ɣir rbeɛ. 12 ɣir rbeɛ. Ur ttdiranjiɣ ara lǧiran-inu, xas yeɛni ur sɛiɣ ara lǧiran qwan ara, ur sɛan ara igerdan. Donc, ça dérange pas beaucoup. Voilà, d aya kan a wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini ara d-twalim ɣef ttṣawar ɣef la JSK akkit. Un point de situation kan akka s ttṣawar bla ma hedreɣ-d, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.